وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الإسراء والمعراج آية من آيات الله، فمن آمن وصدق فقد نال رضوان الله، ومن كذب فقد أراد نفسه لسخط الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh Wurayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada, terlebih khusus yang telah berhadir di tengah-tengah kita. Kemudian yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama dimanapun berada, wabil khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, yang ampun maaf kada ulun sebutkan satu persatu, teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan seluruh zuriyah Rasulullah dan ulama kita dipanjangkan umur, sehat wal afiyah, dimudahkan segala urusan, kabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat berkumpul dengan zuriyah Rasulullah kita mendapat syafaat daripada Datu Sidin baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang ulun hormati seluruh jajaran aparat pemerintah desa, Allahumma sholli ala apa? Tambak Anyar Ulo, pembakalnya mana? Upian gak pembakalnya? Masya Allah. Inggih. RT-RT-nya ada yang jalan. Alhamdulillah. Kemudian hadirin, astagfirullah. Wal hadirat, di atas ada orang olehnya. Hadirin wal hadirat, alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini pertama-tama yakni untuk saling berunjuk wajah, saling bertatap muka satu dengan yang lainnya, guna untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahmi. Kemudian yang kedua, kita berkumpul di tempat ini kada lain kada bukan untuk mengenang kembali peristiwa yang agung, yakni peristiwa Isra wal Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita semuanya sadar ya kah, berada di penghujung zaman yang penuh dengan fitnah yang luar biasa. Zaman yang penuh dengan fitnah yang luar biasa. Jadi kalau kayak orang-orang dahulu kayaknya jauh benar beramal kayak orang-orang dahulu. Orang-orang dahulu tuh pak amal luar biasa. Jadi rata-rata dekat dengan Allah Ta'ala. Kalau di zaman kita ini ulun pribadi lapah benar ya kah? Tapi ada cara agar kita mudah untuk mendekatkan diri kepada Allah, yakni dengan apa? Dengan memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesuai sebagaimana yang disebutkan di dalam kitab Mukasyafatul Qulub lil Imam Al-Ghazali. Auhallah ila Musa alaihi salam, telah mewahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa alaihi salam, ya Musa, wahai Musa, in aradta an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanika. Wahai Musa, apakah engkau mau agar aku terlebih dekat kepadamu daripada kalammu kepada lisanmu. Wa min waswasati qalbika ila qalbika, dan terlebih dekat lagi daripada geretek hatimu kepada hatimu. Wa min rohika ila badanika, dan terlebih dekat lagi daripada rohmu kepada badanmu.
wa min nuri basarika ila ainika, dan terlebih dekat lagi daripada cahaya pandanganmu kepada matamu, wa min sam'ika ila udzunika, dan terlebih dekat lagi daripada pendengaranmu kepada telingamu, fa akthir minas salati ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah engkau Musa agar memperbanyak salawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini cukup pelajaran lisan kita ambil hikmahnya. Itu sekelas Nabi Allah Musa, yang mana para nabi itu sudah sangat jelas dekat dengan Allah, ditawari Allah hendaklah lebih parak lagi. Caranya apa? Dengan memperbanyak sholawat. Kita nang lain nabi ini sangat rugi kalaunya kada memperbanyak sholawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebelumnya lah ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal min ridha pada habaib yang di sini, guru-guru di sinilah, ampun maaf sebutnya kurang pantas ulun bepandir di sini karena martapurani padangnya tuan guru ya kah. Ulun ini pertama nih mengisi di sini nih, pertama. Nang ulun paling takutan tuh diundang 2 tempat. Martapura memangkih teman pondok seorang tuh ini Supan, nah Supan. Nah jadi banyak-banyak minta rela ulun lah. Jujur ini pertama kalinya ulun ke Martapura. Lah, ulun kaltim itu kuliling sudah. Tapi untuk daerah Martapura ini pertama kali. Dan juga kayaknya mungkin hidup 25 di Tunggul Irang. Para kubah wali 5 tuh. Situ ada kayaknya juga. Guran totohannya aja menang semalam. Julun gak ada kawah dan dak ulun. Kada aja sih den kabulakan tuh bang. Ayo aja sama malam ini nah. Sekedar mengabulakan aja lah. Supan ulun sebutkan Supan, tapi mudah-mudahan berkat ulun mengabulkan hajat bubuhan pian, ulun mendapatkan keberkahan dari guru-guru di sini. Nah, karena apa? Ini salah satu contoh nang luar biasa. Nah, ulun ini kakanakan buhan pian di sini guru-guru tuha ya kah? Sebujurnya kurang pantas, tapi ini nang perlu ulun contoh dan kita contoh berataan. Artinya apa? Nang rantau waktu ya kayak gini. Karena apa? Disebutkan di dalam kitab Al-Hikam, tapi karangan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, bukan karangan Ibnu Atil As-Sakandari kada, tapi karangan Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Apa ujar sidin? Wa adallu dalilin ala tawaddu'ihi, sepaling kuat bukti atas ketawaduan seseorang itu, atas kerendahan hati seseorang itu adalah ridahu bi ta'khiri fi mawdin yastahiqu fi taqdim, yakni orang tua rela inya ridha dikebelakangkan pada suatu tempat sedangkan ia tuh berhak untuk dikedepankan. Maksudnya apa? Sabujurnya yang seharusnya bepandar di sini, buban di sini juga lain ulun berbei sasat lain lah. Wujurnya tuh. Jadi sebelumnya banyak-banyak ulun minta ampun, minta halal min ridha lah lawan guru-guru dan habaib di sini, banyak-banyak minta ampun, minta halal min ridha. Dan mungkin juga ampun maaf mungkin ulun kada kaulawas. Lah kada kaulawas. Kondisi awak kada memungkinkan. Ulun tadi malam kan habis di Kuangan, mulik sekitar jam tengah 2 malam. Nyetrika bejo tuh jam 3 malam berangkat lagi ulun ke Palampai ke Puas. Nggih, ada guring sampai gini nah. Ada talasakan satu tomat bangun pulang pengen nih. Sok bulik kan ulun sampai kan mungkin subuh. Pagi itu Pal Batu, habis itu malamnya habis majelis rutinan langsung lagi berangkat ke Palangkaraya. Jadi keadaan awak memang keadaan memang antuk benar, lapar mata sebujurnya lah. Jadi mungkin setemat aja lah. Udah 2 jam. Allah, la ilaha. Kemudian berkenan tentang peringatan pada malam hari ini, peringatan Isra wal Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul. Sebelumnya itu perlu kita ingatkan kembali, kita ingat bersama-sama, alhamdulillah panjang umur kita berataan menemui pulang nangarannya bulan Rajab. Karena di antara 12 bulan itu ada bulan-bulan yang wajib dihormati. Di antaranya tuh Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lawan Rajab bulan ini. Ini bulan-bulan yang dimuliakan. Karena ampun maaf Hijriyah ini menurut ulama hitungannya tuh sudah ada mulai zaman bulan nang Muharram, Safar sampai Dzulhijjah itu sudah mulai zaman Nabi Ibrahim. Jadi artinya apa? Bila masuk bulan-bulan nang 4 tuh semuanya hormat keduanya apa-apanya. Nang mana bebunuhan, perang antar kabilah, bila masuk bulan-bulan nang mulia istirahat. Nang mana ketujuh maksiat kelakuan kada baik, bila masuk bulan mulia istirahat. Artinya tuh bahkan seandainya waih ini telah
Ibarat di zaman dahulu kendaraan kita tuh berendak di luar rumah, kuncinya betinggal, ada pacang hilang asal di bulan mulianya tuh. Saking takutannya orang dahulu, saking menghormatinya, karena banyak kejadian bila bakal lakuan imbasnya saat itu juga. Nah, kita wah ini pang kenapa kada langsung karena imbasnya, kenapa wah ini? Itulah karena kemuliaan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini syukurnya kita lah luar biasa. Artinya maksiat kita indah kada dua bakas. Itu karena kemuliaan Nabi. Kemudian Rajab. Ini perlu artinya tuh kita cermati bersama-sama, perlu kita manfaatkan bersama-sama. Nih tersisa kurang lebih berapa lagi? 19 hari ke 18 hari kalau kita tersisa ya kan. Ini digunakan dengan sebaik-baiknya. Karena disebutkan di dalam kitab Mukasyafatul Qulub lil Imamil Ghazali, situ dijelaskan wa qala ahlul isyarah, dan telah berkata oleh ahlul isyarah, sidin menjelaskan Rajab itu 3 huruf. Ada ra, jim lawan ba. Ra di situ artinya rahmatullah, rahmat Allah. Yang kedua huruf jim, itu maknanya apa? Jurmul abdi wa jinayatihi, dosa-dosa hamba dan kejelekan keburukan-keburukan hamba. Yang ketiga huruf ba, itu birullah, kebaikan Allah. Jadi barang siapa orang yang memuliakan bulan Rajab, seolah-olah Allah Ta'ala berucap kepadanya apa? Aja'alu jurma abdi baina rahmati wa barori. Aku lebur dari Allah Ta'ala, aku jadikan dosa-dosa hambaku, keburukan-keburukan hambaku, kejelekan-kejelekan hambaku antara rahmatku dan kebaikanku. Artinya apa? Artinya Rajab ini disebut syahrul istighfar, bulan untuk kita memperbanyak istighfar. Telah istighfar kita banyak. Dan di bulan ini juga kita artinya tuh manfaatkan dengan sebaik-baiknya, karena kita kan merancak berdoa bila masuk bulan Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami pada bulan Rajab dan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan sampaikan kami kepada bulan Ramadan. Nangaran berkah itu jar ulama al-barakah tuzidukum fi ta'ah. Nangaran keberkahan itu ditambahkannya kepada kalian akan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam artian apa? Bila berkah bulan Rajab, ketaatan kita kepada Allah meningkat. Dan kadang alih dalam artian apa? Kalau kita hendak mencek apakah kita ini termasuk orang yang dicintai Allah atau kada, itu menentukannya di bulan-bulan mulia. Di antaranya disebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama, fa inna Allah subhanahu idza ahabba 'abdan ista'malu fil awqatil fadilah bi fadilil a'mal. Bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu apabila Allah itu mencintai akan hambanya, itu akan dibikin Allah Ta'ala seorang hamba tadi beramal pada waktu-waktu nang dimuliakan dengan amal-amal nang mulia. Rajab waktu nang mulia, bila kita termasuk dicintai Allah, beramal kita amal-amal nang mulia. Wa idza maqatahu, sebaliknya apabila seseorang hamba itu dimurkai Allah, dimuari Allah, ista'malahu fil awqatil fadilah bi sayyi'il a'mal, maka akan dibikin seorang hamba tadi oleh Allah Subhanahu wa taala beramal pada waktu-waktu yang dimuliakan dengan amal-amal yang buruk, dengan amal-amal yang kada baik. Nang kita takutan tuh, kalau kepina timbul kelakuan kada baik, berarti kita termasuk hamba nang dimuari Allah. Nah, nantinya di dalam kitab Lataiful Ma'arif karangan Ibnu Rajab Al-Hambali, situ sidin menjelaskan syahrul Rajabin miftahu asyril khairi wal barakah. Bulan Rajab itu sidin adalah kunci bulan-bulan kebaikan, bulan-bulan kebaikan dan keberkahan. Kunci bulan Rajab ini. Kemudian lagi sambungannya lagi apa? Qala Abu Bakar Al-Waraq Al-Balkhi. Apa ujar sidin? Syahrul Rajabin syahruz zar'i. Bulan Rajab itu adalah bulan menanam, bertanaman mata. Wa syahru Sya'ban, dan bulan Sya'ban itu adalah syahrus saqili zar'i, itu bulan untuk menyirami, untuk mempupuki tanaman. Wa syahru Ramadan, dan bulan Ramadan syahru hasadiz zar'i, itu bulan untuk memanen tanaman. Kita tadi kan berdoa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Artinya apa? Bulan Rajab ini kita menanam. Menanam apa? Gerak menanam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tanam. Artinya nang Quran bakas kadada bukai, ayo dibukai.
sembahyang nang indah kurang belum lengkap lagi ke 5 waktunya nang masih belang sawaan, belang kambingan, ayo disesempurnakan. Nah ya kah, kelakuan nang indah kurang pas dikurangi, itu tuh kita menanam. Karena pulang Sya'ban, jadi bulan Ramadan tuh beramal ibadah nyaman. Jangan sampai kita berpikir karena aku bila bulan puasa, bila bulan Ramadan aku sembahyang berjamaah, aku sembahyang 5 waktu rutin, aku mengaji kena ada harapan. Karena kadang mulai bulan Rajab mempersiapkannya. Ini adalah, jadi bila Rajab ini kuncinya, bila Rajab ini bagus insya Allah teka Ramadan nyaman kena beramalan. Jangan nang kayak di lagu tuh, jangan nang tiba-tiba Ramadan ya kan, wajah Ramadan tiba-tiba itu teh tiba-tiba Ramadan. Itu orang yang kada tahu di Rajab, kada tahu di Sya'ban, masuk bulan Ramadan takajut tinya. Ini nang kada waras nih ya kan lah. Jadi mudah-mudahan kita bulan Rajab ini termasuk orang nang memuliakan bulan Rajab, amin amin ya rabbal alamin. Jadi mulia luar biasa. Kalau kita bahas lagi lebih panjang lebar itulah. Kemudian bulan Rajab sudah mulia, tambah mulia lagi dengan adanya peristiwa Isra wal Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kita ambil hikmah aja, ringkasnya aja. Hari-hari kita mendengar ya kan, salah Isra Mi'raj. Boleh nggak gaji saya bulan depan dibayar lebih cepat? Saya lagi butuh uang nih bos. Saya nggak bisa bayar gaji kamu duluan, tapi kamu boleh coba pinjam di EasyCash. Setiap kucing bisa tumbuh sehat dan senang dengan ABC Nutrisi dari Whiskas. Hikmah yang kita ambil setelah tahun ke-10 itu dinamakan Amul Huzun, tahun kesedihan, meninggalnya 2 orang yang luar biasa, Sayyidah Khadijah dan Sayyidina Abu Talib, istri dan paman Nabi. Nah, kemudian Nabi dihibur oleh Allah Ta'ala Isra wal Mi'raj, yang dibacakan oleh Qari tadi ya. Isra Mi'raj hadiahnya sembahyang. Artinya awalnya kesedihan, kemudian diberi hadiah sembahyang. Ini hadiah gesan kita juga. Dalam artian apapun permasalahan kita di dunia, pasti ada galaunya, pasti ada sedihnya. Menyelesaikannya di mana? Di sembahyang. Artinya Nabi itu apabila dapat kabar gembira sembahyang, dapat kabar kada baik sembahyang. Dan kita hikmahnya Pak, masalah Isra Mi'raj ini, gesan kita itu adalah kita nih galau, banyak masalah, macam-macam permasalahan lagi di dunia. Dalam artian apa? Tatkala kita ada permasalahan, kita mi'rajnya dengan sembahyang. Karena as-shalah mi'rajul mu'minin. Dari Imam Ghazali kan gitu. Sembahyang itu mi'rajnya orang-orang beriman. Tatkala kita galau, pusang, indah mau, sembahyang itu jawabannya. Insya Allah tenang hati kita. Tapi terkadang ada orang yang menyahut, aku nih sembahyang 20 tahun sudah, tapi tetap pusang kenapa aja gitu deh. Apa nih? Ini nampak perlu kita bahas. Karena setiap perintah sembahyang, setiap perintah sembahyang tuh baik di Quran ke di hadis, semuanya dengan menggunakan kalimat aqama. Di antaranya yang rancak kita baca, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Ayat yang lain ada lagi biasanya apa? Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimish salata li dzikri. Semuanya dengan menggunakan kalimat aqama. Itu apa maksudnya? Itu para ulama yakni ayat bi syurutiha wa arkaniha wa khusyu'iha. Yani orang yang menunaikan sembahyang itu lengkap dengan syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, dan dengan khusyu'nya. Artinya apa? Wayah ini zamannya lain sudah. Kayaknya masalah parukunan tuh kayak dianggap hal-hal biasa. Sembahyang apa rukunan tuh apalah sudah aku aja. Rukun sembahyang 13 tuh gampang aja. Coba ya Pak. Rukun sembahyang 13 kan di Quran kayak itu. Kalau kita nang pondokan biasanya kan 17 tuh. Di antara di surah Sitin kan. Pertama niat beserta takbiratul ihram ya. Niat nang wajib dalam niat ada berapa? Nang sunnah dalam niat ada berapa? Dapatlah di situ. Takbiratul ihram nang wajib dalam takbiratul ihram ada berapa? Nang sunnah dalam takbiratul ihram ada berapa? Itu sudah rincilah kita berkata. Itu artinya perlu kita ulang-ulang kembali. Masalahnya pian ampun maaf, masalah sembahyang nang ilmunya tuturutan aja daur kayaknya timbul menyalahkan orang aja gawian.
Sembahyang di masjid orang, sembahyang Jumat bakunut orang, nah, aliran sasat jangan nyabungol di hirego itu bang jadinya kan kunut tuh kan ada dua tuh. Kalau kita belajar itu kunut tuh ada kunut rotibah, ada kunut nazilah. Kalau kunut rotibah tuh kunut yang dibaca pada i'tidal kedua sembahyang subuh dan pada setelah sembahyang witir rakaat terakhir pada separuh bulan Ramadan. Kalau kunut nazilah dianjurkan pada tiap-tiap di masa-masa nang mengkhawatirkan, masih musim penyakit kayak corona tadi, biar 5 waktu berkunut kayak masalah nang sudahnya jadi nang ada belajar ya dong jadinya. Jadi perlunya kita belajar masalah sembahyang itu disempurnakan. Nah, kalau di Martapura insyaallah bagus saja. Tapi namun daerah lain ampun maaf, sembahyang ini kada main banyak. Artian tuh apa? Nang masalah fikih ini kada main. Buahnya langsung kata tasawuf ya jadi tarawuf tuh jadinya. Bang Ali, hai pemandiran rajin ngapang sembahyang itu kulit wara, hakikatnya nang iyanya aja hen. Wah, iyan. Ulun. Ya Allah. Sakti-sakti orangnya lihai. Sakti-sakti nang kayak apa? Pandir itu pintar-pintar. Lihai. Ada mah buahnya nang diingatakan bilanya takbiratul ihram, buahnya kada pasang qasat karo tayin kada. Buahnya bila Allahu Akbar sambat ngaran benyala di Lauhil Mahfuz aja. Selesai urusan. Kan sakti lah. Aneh pokoknya pian, jadi hati-hatilah tak umpat di aliran-aliran kayak itu, hati-hati benar. Bukan tasawuf, bukan mutasawifin nih nang kayak sahabat tasawuf. Mandirannya Allah Ta'ala aja, Nur Muhammad temandiran, jasad Muhammad aja belum sempurna lagi mempelajari Nur Muhammad nang dipandirin nang kiamat tuh. Ya kayaknya nang di warung tuh saraba Allah Ta'ala, maka tak kadang sapalian pakai Quran aja pian. Lun soha dulu menagur dihualnya. Kami membaca lah aja ayat nang wallahu khalaqakum ma ta'malun. Baca aja kan. Tahu artinya apa? Tahu artinya di situ aja menuduhi kan ulun. Bermula Allah Ta'ala nang menciptakan kalian dan apa-apa nang kalian ulah, nang bonika menggawi apa-apa nang kalian perbuat. Jadi kita nih paham-paham kita nih la haula wala quwata illa billah. Jalan. Berarti kita sembahyang tuh Allah. Bila kita maksiat Allah Ta'ala juga aja. Karena ulun nih, julun misal ulpian ulun tampiling membalas lah. Kenapa aja? Oke, win Allah Ta'ala juga jalan. Inilah nang daurnya lah. Tinyakan dari Nabi Jaman fassara al-Quran bi ra'yi falyatabu maq'adahu minan nar. Barang siapa orang menafsirkan Quran dengan akal pikirnya seorang, maka ia akan menempati tempat duduk daripada api neraka. Nah, terkait terjemah wara. Kalaunya orang ngerti, wallahu tahu khabariyah kan. Kom di situ kan paham tuh orang. Itu kan kalau secara balaghah itu ada lil muti'i, ada lil manhi. Kalau lil muti'i bagi orang yang taat dengan aturan Allah, berarti litakrim dimuliakan oleh Allah. Bila lil manhi bagi orang yang mengingkari perintah Allah, berarti apa? Litazlil untuk dihinakan oleh Allah. Kadang alih kita diberi akal dan nafsu. Tapi terkadang pandangannya kita tauhid, terkadang kada tuntung juga belajar. Itu sudah kehendak Allah jadinya handor nih. Padahal kan kalau kita belajar sifat 20 gini lah. Kita sifat 20 Pak, sifat iradat. Iradat biasanya kita iradatul makhluk itu kan ada dua macam, ada iradatul ammah, ada iradatul khassah, ada iradatul ammah. Kalau iradatul khassah itu kan ada 3. Ada pertama iradatul khair faqad. Nang memang dikehendaki Allah Taala orang tuh baik aja belalawasan siapa malaikat. Ada nang kayak itu. Ada lagi iradatul syarr faqad, nang memang dikehendaki Allah orang tuh jahat aja bumeran siapa iblis dan setan pasukannya tanah. Ada lagi iradatul syahwah, itu syahwat jadi pikirannya makan guring kawin ya kah siapa hewan. Tapi kalau kita manusia ya radatul ammah, kita disuruh gitu memilih, ada ikhtiariyah, ada akal, ada nafsu dipakai. Bila tak umpat ya tak jubriyah jadinya. Oh mabian ya Allah lah, banyak aliran nang kayak itu. Mantinya kan jauh sebelum kita ini Imam Junaid al-Baghdadi itu sudah mewanti-wanti. Itu di dalam kitab Ihya juz pertama tuh ada. Apa ujar Imam Junaid al-Baghdadi? Qala li asri syaikhi yauman, telah berkata kepadaku Sri itu Imam Sri Sakati, syaikhi perguruanku Sidin itu memarina Sidin sekaligus merabbi Sidin. Yauman pada suatu hari. Apa ujar Imam Sri Sakati kepada Imam Junaid al-Baghdadi? Idza qumta min 'indi faman tujalis. Apabila engkau berjauh daripada aku, apabila ikam bangun daripada aku, siapa kawan ikam duduk? Jadi qultu aku menjawab ujar Imam Junaid al-Baghdadi al-muhasibi, ulun bakawan lawan muhasibi.
Naam, ujar Imam Sri Sakati, khudz min ilmihi wa adabihi, silahkan ikam ambil ilmunya dan adabnya. Tapi dibatasi oleh Imam Sri Sakati apa? Wada'anka tashqiqahu al-kalama wa radya' lil mutakallimin. Tapi engkau tinggalkan, tolak, ikam menjauh bersegera tatkala muhasib itu sudah pandai ilmu hikmah. Ilmu hikmah itu terkadang ilmu nang dipandir oleh orang tuh nang sudah memang lain lah, kedudukannya tuh lain. Bejauh ikam, ujar Imam Sri Sakati. Jadi iya, manakala aku bejauh, ujar Imam Junaid al-Baghdadi, sami'tuhu yaqul, aku mendengar apa ucapan Imam Sri Sakati, ja'alakallahu sahiba haditsin sufiyan wa la ja'al sufiyan sahiba haditsin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan engkau orang nang ahli hadis, kemudian hanya ahli tasawuf, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala kada menjadikan ikam orang nang ahli tasawuf dahulu hanya ahli hadis. Itu asyara ila anna man hasala al-ilma wal haditha thumma tasawwafa aflah. Itu mengisyaratkan orang yang berhasil ngaji hadis, ngaji ilmu itu kemudian hanya ngaji tasawuf, itu akan sukses berhasil aja tuh. Tapi wa man tasawwafa qabla al-ilm, dan barang siapa orang mengaji tasawuf sebelum ilmu tauhidnya matang, syariatnya matang, khatara bi nafsi, itu membahayakan bagi dirinya. Nah, ini nih nang deur itulah ilmu tarawuf ngarannya tuh. Nah, kalau kita kalau di tempat nang sudah memang mayoritasnya keilmuan kada apa-apa. Nang kasihan ipan di pelosok-pelosok tuh nang kada tahu di napa-napa tuh dimasuki bubuhannya. Nang dipandir napa sahadat diri ngaran Allah Ta'ala kasaratus kayak itu bang dah. Ujung-ujungnya kada bisa sembahyangan. Karena bini kawan boleh dipakai nikah batin dahuluan. Dia ini aneh kan, wah ini bingung ya melihat lah. Wah kaya mudahan kita jangan umpat alirannya itulah. Wah kaya mudahan kita jangan umpat alirannya itulah. Nah, jadi sempurna syariatnya itu sembahyang. Kemudian bila sudah kita nuntut syariatnya, nah ini hanya kepelangan yang kita ambil hikmah lagi, diantaranya adalah yang mana kan Nabi sebelum di Isra Mi'rajkan tuh dada Nabi itu dibelah, dibasuh dengan banyu Zam-zam yang dibawakan daripada bejana emas. Tapi ampun maaf, itu bukan membersihi nang rigat kada, tapi mensucikan yang telah suci. Nang poinnya kita ambil adalah karena Nabi itu suci zahiran dan batinan. Poinnya kita ambil adalah dimasukkan hikmah dan ilmu. Dengan hikmah dan ilmu lah Nabi itu sukses sampai langit ketujuh. Kita tadi mengaji sudah misalkan beritaan sempurna, sudah masalah fikih-fikihnya ada lengkap. Hanya karena kita naikkan ke masalah hati. Buka di dalam kitab Bidayatul Hidayah, itu panjang hadisnya itu. Karang Imam Ghazali tak ada kisah situ daripada Mu'adz bin Jabal, yang mana sahabat batakun seorang bertanya, ya Mu'adz bin Jabal, sampaikan kepada aku hadis nang langsung ikam mendengar dari Rasulullah. Dikisahkanlah oleh Mu'adz bin Jabal, dulu nyisidin aku dipadahi Rasulullah. Apa? Wahai Mu'adz, hendaklah ikam aku padahakan. Apabila ikam berpegang dengan ini, ikam selamat. Bila ikam berlepas, hati-hati. Apa diantaranya? Dari Nabi, sebelum diciptakan langit dan bumi, ada 7 orang malaikat yang akan diperintahkan untuk menjaga pintu-pintu langit. Nah, karena dari Nabi apa? Kita bahasa kita seperti itu, panjang hadisnya lah. Artinya karena ada satu orang yang beramal ibadah, banyak amal ibadahnya. Kemudian ada karena beberapa malaikat hafazah namanya, nang membawa amal itu melaporkan amal kita tuh naik ke langit kena. Bawa naik sampai langit pertama, ada penjaga malaikatnya. Ujar malaikat napa gitu, ini amalnya fulan bin fulan, amal yang sangat banyak bercahaya. Jadi ujar malaikat penjaga langit pertama napa, idribu bihadzal amal wajha sahibihi. Pukulkan ini amal kamuha orang yang menggawinya. Ya, tertolak di langit pertama. Apa sebabnya? Amalnya baik, banyak padahal. Artinya tuh syariatnya sudah lengkap. Tapi tertolak di langit pertama. Apa sebabnya? Ujar malaikat tuh, ana sahibul ghibah, aku nih penjaga orang yang ghibah. Ini memang amalnya banyak orangnya nih, sembahyang puasa macam-macam. Tapi inyani katuju manggibah orang. Ini kita nih nang asa ya kah asa halus awak, maka tak kadang-kadang le asa umpat naman di orang rajin ya kah. Tapi langsung aja lah taubat, kita langsung aja taubat lah. Teteh ya dikurangi lah, yang beti orang tuh dikurangi. Mengaran gibah itu kan apa? Zikru akhakal muslim bima yakrahu, kita memandar saudara kita sa-Islam dengan sesuatu nang inya kada tahu, nang inya kada katuju.
Dalam artian tuh apa? Misal di kampung ada buhan panyabuan, kita muar, kita sarik lawan kelakuannya, orangnya kada tetap kita doakan. Tapi jangan malah didukung lah. Ya dijualan kisah kata saupan. Kada usah kita tagur sangka baik aja. Siapa tahu inya baik pada kita kayak nanya. Kayak itu sekampungan. Ya basawang ayam tengah timbuk kayaknya tuh berjatuhan. Ya kah? Nah, jangan jelas. Kita benci kelakuannya bukan orangnya. Dan jangan diucar-acir kasana kamari. Ini kan dari Nabi juga, man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Barang siapa orang nang menggusip kasana kamari dengan dosa saudaranya se-Islam, lam yamut hatta ya'malahu. Kada pacang dimatiakan Allah Subhanahu wa taala sebelum inya menggawi nangka itu juga. Ampun maaf ulun membuktikan hadis itu. Ada di suatu kampung nih nyata ulun nang manamui seorang pemuda-mudi macal. Da kawai lah marinya wangal berdua. Kemudian na'udzubillah min dzalik terjadilah hubungan nang kada baik sampai-sampai kemasukan angin betianan kampung barut ya kah. Kemudian iya dah kawai dah nikahkan lahir abut sakampunganan. Ada saikong acil-acil nang luar biasa muntung lamis kada sekira. Sampai anak tuh lahir tatap sampai tisiden, anak kampang, anak jinah, anak haram. 5 tahunan kayak itu timpal beliknya apa nang kada waya-waya. Mungkin kada sempat bertobat sidin gitu. Anak sidin dua ikung bebinian kaduanya ditianani lakian orang berdahulu. Nauzubillah min dzalik. Ini kita nang takutan benar. Hati-hati benar pemandaran kita lah. Nah, ini ngaran ribahnya terkadang gosip ini pian bisa berlebih, bisa berkurang ya. Nah, itu Bang maka banyak berlebihnya biasanya. Nah, hati-hatilah memandang orang tuh hati-hati. Nah, ini langit pertama aja gagal. Nah, langit pertama. Kemudian lagi ada seorang hamba yang beramal amal ibadahnya banyak dibawa oleh malaikat hafazah. Langit pertama tembus. Sampai langit kedua, wadribu bihadzal amali wajha sahibihi malaikat. Pukulkan dengan ini amal kamuha nang menggawinya. Langit pertama tembus kada mengibah. Langit kedua apa penyakitnya? Inya ba amal itu semata-mata hendak dunia. Nah, ini nang kita takutan nih, ya kah? Beramal tuh hendak dunia. Ini memang tangalih lah kalau kita sampaikan. Tapi mau kada mau disampaikan. Dalam artian tuh apa? Di antaranya orang beramalan membaca ini supaya dunia dapat tujuannya dunia. Atau misalnya kayak ulun nih lah. Nah, kayak ulun nih. Nah, kalau secara itu kan pada hati, tapi secara nampaknya bisa kayak ulunin orangnya Pak. Pinanya aja penceramah ke sana kamari, mengimami sana kamari, misal khutbah di sana sini, tapi tujuannya amplop nih karena nih. Nah karena tuh apalagi sawat betarif, aku kada hakun datang bila kurang pada salawi juta. Nah kiamat hari. Maka banyak pian wayah ini, masya Allah tabarakallah. Guru minta banyu, biasa napa panarang hati 50.000 maharnya. Guru minta banyu supaya lakas balaki tengah 2 juta. Ini nang bahaya nih lah. Sangkut nih. Artinya kan dalam kalau kada khilaf ya dalam kitab Irsyadul Ibad. Nah, itu ada hadis Nabi itu. Fajar Nabi rihul jannati yujadu min masirati 500 amin. Angin surga, bau surga nanti kelak di akhirat dapat dicium dapat dari jarak perjalanan 500 tahun. Wala yajiduha dan ada orang-orang yang kada kau menciumnya siapa orangnya man talabat dunya bi'amalil akhirah. Orang yang menuntut dunia, orang yang mencari dunia dengan amalan akhirat. Yang nang berjual agama tuh kasana kamari kana. Ya kah? Berjual ijazah salawat. Ini nang deukeun nih. Bahayanya luar biasa adalah. Hati-hati benar lah, artinya kayak nih awal-awal nang terjun ke masyarakat nang aran perintah perguruan kawitan pakaian melangan kayak itu sebelum ulun genal umur 4 tahun jer mama sudah dipadai sini ulun nih pecang jadi tunggul rantau bujur nang padang penyabuan dah pada isidin sudah ulun belum tamat penuh sudah disuruh membina kampung tuh artinya ulun di kampung tuh lu kan langsung bermajelis kada ulun ke rumah-rumah kan di kampung kami tuh banyak nang tuha-tuha nang pun maaf umur 60 50 kada bisa mengaji. Jadi dalam rumah tuh ada 7 orang dahulu, ada yang 10 orang. Nang tuha-tuha tuh dilejeri mulai alif ba ta tuh. Sampai bisa membaca Quran, lejeri nah apa pikihnya sifat 20-nya, praktek sembahyangnya. 4 tahunan tuh lan. 4 tahunan sampai kawat dikumpulkan dalam satu langgar. Tuh dulu tahu awalnya sambil begawi dulu, bagi lemari. Gila mari dulu tuh. Pasan abah apa aja sih den bila ikam sudah kena di kiau-kiau orang kabulakan aja.
Tapi pasanku Jisiden, jangan sampai ikam menjual agama. Maksudnya apa? Jangan sampai memasang tarif. Dan pasanku Jisiden, gesan ikam bila minimal 5 buting amplop hanya ikam boleh membuka. Kenapa? Amun ikam tahu isi amplop setiap kali acara orang mahadiyahi, dikhawatirkan, diharamkan keberkahan ilmu ikam di sini. Artinya di sini 100.000, di benua ini 1 juta, di benua ini 5 juta, di benua sini 10 juta. Tahu setiap acara, dikhawatirkan keberkahan ilmu itu dicabut di sini. Ya alhamdulillah, wah ini kaum mamalakan sebulan 2 bulan hanya membuka. Asa duit mendapatkan rajin lah. Tete, alhamdulillah tuh kau memakai pasan kawitan biar ini ke peguruan, hanya abah tuh peguruan lah tete, alhamdulillah. Jadi hati-hati benarlah, nomor 2 nih hati-hati benarlah, karena dunia hendak menghendaki dunia parah tertolak di langit kedua aja. Terus kah? Ini langit kedua kita belum ketujuh. Kemudian lagi ada seorang hamba yang beramal-amal ibadah banyak, amal ibadahnya dibawa oleh malaikat langit pertama tambus. Kada menggibah, langit kedua tambus, kada mahandaki dunia bamato, langit ketiga stop di malaikat wadribu bihadzal amal wajh sahibihi, pukulkan amal ini kamu orang yang menggawi. Apa penyakitnya? Kibir, sombong. Nah, ngaran sombong tuh kayak apa garang? Apakah orang yang pakai baju harat? Apakah pakai sandal harat? Apakah pakai mobil harat? Rumah gana ada? Nangaran sombong tuh al-kibru batrul haq wa ghabtun nas, orang yang menolak kebenaran dan merendahkan manusia yang lain. Menolak kebenaran tuh kayak apa? Misalnya disampaikan oleh ulama, misal arwashi wal murtashi finnar, sogok menyogok andaknya di neraka, mengambil duit benar, sogok menyogok andaknya di neraka, mengambil duit partai masih, berarti menolak kebenaran tuh kananya. Ya kan? Karena tak artinya dari Quran, hadis, kalam ulama, bagi kitab tuh orang tuh menyampaikan, kita kada terima dengan penyampaiannya tuh, itu disebut sombong atau merendahkan orang lain, itu disebut sombong. Nah, banyak kalau kada dibahas tuh lah, banyak kalau dibahas. Jadi sombong tuh itu teh menolak kebenaran tuh, nang kita hati-hati benar. Jadi hati-hati bila ada guru siapakah, habib siapakah menyampaikan, jelas itu berdalil beritaan, padahal Qurannya ada, hadisnya ada. Jangan sepanglah-panglah biang lah. Bungol bener, Habib itu menyindir aku, saku aja. Jakanya menyambat berhadapan, ikam anwai, mau gitu. Ini ada, ini kan menghitab secara umum. Siapa nangkana, alhamdulillah. Itu teh, ubat kan. Menulun jujur aja, tak ceramah ulun ini kan terkenal keras di benua ulun. Ulun memang keras, karena di sana tuh kan tahu aja kalau padangnya. Bandar narkoba ya Allah, pembunuh bayarannya, tempat rom-rom wadi orang jeblenya, masya Allah. Tapi alhamdulillah wah ini damai. Bagaimana ulun di situ kami bahari, ampun maaf, kada main nang bersembunyian. Sabu tuh di dedayan bejo, sabu, jinet, ekstasi lengkap. Suka pilih siapa nang nukar. Kada ada bisa sembunyian. Dahulu tuh kayak itu. Kalau mati-matian ulun berjuang tuh begaul bahari nah bakopiah kada rajin tuh, betapi 4 judi gardo dodok ya sampai bisa berokok tuh. Bagaimana manu buahnya. Pasan ulun sebuting aja jalan buah nikam nih, jangan sampai menghilangkan jaminan Nabi. Silahkan bermaksiat tapi jangan betampai. Itu jalan masan. Alhamdulillah ada nang pian 4 bulan ampe, ada nang setahunan hanyar ampe, ada juga nang 2 tahun 4 ulun masuk penjara di 2 pulanganan. Ada tuh bagaimana. Tapi alhamdulillah wah ini kami itu kampung unjut barabai paling hujung rusak jalannya. Alhamdulillah berkat bubuhnya tuh kita rangkul jalan ini 36 miliar masuk wadah kami. Baik jalan rantau bujur mentaas sudah. Dulu sakit bila banjir itu 3 bulan merendamnya. Ini alhamdulillah berkat bubuhan yang di mukanya itu dihalau patuhan. Aduh ini mengganggu buahnya. Aduh ini mengganggu. Nah, itu teh. Alhamdulillah. Itu diantaranya. Jadi lah tadi melenceng lah masalah Quran dari tadi, hati-hati banyak lah. Terkadang ya kita menolak dengan kebenaran bila tekana inggit kita iya sudah. Tapi yang maaf kalau ulun pribadi bila kita tuh menyampaikan Quran kah hadis kah orang sarik ulun himungnya luar biasa. Kenapa? Berarti nya supan ya kada. Sarik berarti supan. Berarti ada aja masih imannya, tinggal didoakan selesai masalah kadang alih. Ya kan itu aja. Kita sambat masalah ini, masalah anak wanita kawitan. Ya kah, masalah apalagi macam-macam, masalah duit partai ya kan, bakal lahian tuh banyak tuh.
Macam-macam itu lah mentong orang ulun gak menggeduhin ang kayang itu pian guruai pira aja ada tahu kami be YouTube kada majlis be TikTok kada be Instagram ada urusan tinya ulun gak ada membaca komentar orang tuh nang viral lagi gak ada tahu juga ada kada mengerti masalah itu ulun nah lu kada paham tuh tapi bagus kayak itu ulun artinya ulun pasani abah hati-hati sini hubus syuhrah cinta kemasyuran beri takutan kada apa kita be YouTube bagus nangkanya nah streamingnya bagus kada apa bagus benar kita sebarkan kebaikan kada apa tapi ulun ini hati masih belum matang kalau kupina hendak viral, hendak masyhur itu nang takutan. Mantinya kedua ini mah hendak link, arti link itu kan siapa hendak mengundang hubungi ke sini dia bisa. Artinya orang bisa abut kemana-mana kami mencari nomor HP tapi dapat tapian. Buantian kemana aja mencari nomor HP ulun bingung juga. Ya dapat tak ada suara. Itu teh, kalian itu didikan abah, isidin jaga sini. Nyata padahal kan terkadang apa kita nyampaikan tuh itu ini. Pun maaf lah tadi sebenarnya mah. Nangaran menjaga itu menjaga nang pecang 7 macam ini ada gampang sama masalah mandeki dunia tadi kita beli ke bawah pun maaf ulun bukan menyambeti majlis orang nang bepintaan kada ulun sampai wah ini majlis kada bepintaan kada becilingan bangun seorang misalkan sebulan kuliahan 20 juta 17 juta gesan majlis tak dibangun tunggal di kitaan bagematanan kenapa pasan abah napa ikam jangan becilingan ciden haram kabah kada ciden kenapa bah kalau kopina waya-wahi ikam ciden pas bermajlisannya itu duit habis rokok ada hejakannya duit cilingan nah ciden apa ikam incaran itu teh jadi wah ini lawan sandang tuh bang dah bagematan ada duit sedikit nukar samin bagematan tunggal di kitaan alhamdulillah tabangun aja tuh sedikit memang kada mewah tapi alhamdulillah kau aja tuh ditempati misalnya majlis tuh lah alhamdulillah itu teh jika ada gampang lah masalah hati itu ada gampang. Kemudian nang keempat seorang hamba nang beramal-amal ibadah banyak langit pertama tambus kada menggibah langit kedua tambus kada menghendaki dunia beramal nang ketiga tambus kada sombong nang keempat tertolak kenapa penyakitnya ujub beramal rasa inya nang beramal artinya kita ada apa-apa aku nang sembahyang aku nang puasa tuh ada apa-apa tapi di dalamnya nah semata-mata karena pertolongan Allah lah jangan nang kayak Jabariyah kayaknya siapa kamu apa tadi dede kan tadi sembahyang kah Allah nang sembahyang nih daur pulang nih ini kisah ke Allah Taalaan pulang kan belaluan nah Allah Taala minum Allah Taala minum aja nah itu nang camu nah itu apa tariqah supermin ya itu tariqah buban supermania Superman tahu Superman kalau cawat tak keluar itu tariqah buban Superman tuh artinya apa kalau nya orang tuh lah bejual penap bebinian lah nang gesan di dada gesan di bawah itu boleh lah menggantung di luar boleh kalau tapi memakainya boleh lah tak keluar aneh memasang pasti dalam sama kita waktu mengaji ilmu tasawuf ilmu tauhid mengkaji memakainya di dalam kayaknya tetap kayak aku sembahyang aku puasa tahun itu ada apa nih nang sini nanyanya semata-mata pertolongan Allah nang dar tuh ujub tuh kayak ini merasa inya nang beramal ibadah aku nang beribadah aku nang bersedekah aku nang puasa aku nang alim aku nang banyak murid aku beradaan aku tuh bang ya kan nah, ini bahaya nang keempat nang kelima penyakit hati berkataanlah nih kadakawa kita nilai dengan mata kita kadakawa nah, ini penyakit hati masing-masing ini kita sama-sama manui ulun pribadi masih berjuang untuk melawan nang 7 macam nih nang kelima karena ada orang nang beramal ibadah amal ibadahnya banyak 1 2 3 4 tambus kelima gagal wadribu bihadzal amal wajah sahibihi mereka pukulkan tawakakan humbangakan amalnya ini kamu hanya apa sebabnya hasad dengki nah ini nang berita kutan dengking itu kada nyaman kada sanang hati bila melihat orang nyaman marusak jadinya sambutin apa-apakah orang bila orang di rumah nukarkan dren hanyar nyata betuyul gitu aja ya kah atau anak kawan kata dahulu kawin beleki nyata pakai minyak nyong-nyong gitu aja belaluan hanya beti orang ya Allah ya Rasulullah lah ini hasadnya hati-hati benar lah dengki kita merusakkan orang hati-hatilah hasadnya hati-hati benar ini berbahaya benar ini sampai-sampai dikatakan al hasadu yakulul hasad kama takulun narul hataba al-kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngaran hasad itu memakan kebaikan pahala itu dimakannya sebagaimana api nang memakan kayu sampai habis ini hasad impian ngalih benar dengki karena orang nantinya dalam kitab Jawahirul Ulawiyah itu syarahnya kitab hadis Arba'in Nawawiyah itu situ menjelaskan bila kita tenang
ada memandangi sesuatu, kawan dapat nikmat, orang dapat nikmat yang luar biasa, supaya kita jangan kena penyakit hasad, jangan kena penyakit ain bulangan. Apa yang kita baca? Masya Allah la quwata illa billah 3 kali. Atau ada tambahan dalam kitab lain, Masya Allah la quwata illa billah tabarakallah. Itu diantaranya, supaya kita tuh jangan sampai sifat hasad kan orang. Dan diantaranya itu kalau dalam kitab Jawahirul Uluwiyah itu apa? Kita misal orang melihat orang tuh pakai motor harat asa menaksir kita, hati ini asa anu dah baca Masya Allah la quwata illa billah. Memang janji kita beisi lakas terena. Itulah. Tapi jangan bini orang karena diitih Masya Allah la quwata. Kacau bini kawan. Lah janganlah. Itulah. Tenang nang kalima. Kemudian sampai langit ada lagi seorang amalnya banyak benar. Langit 1 2 3 4 5 tembus langit ke 6 parai. Tabulik pulang amalnya. Kenapa? Penyakitnya sebuting. Adalah inya kadada rasa kasihan, kadada rasa kasih sayang kepada sesama umat Islam tatkala ditimpa musibah. Kita Palestina ditimpa musibah kadada maras, itu bahaya tuh. Kita beramal padahal haji, umrah, penyedekah. Tapi bila orang Islam yang lain karena musibah, kebakaran misal saikong di rumah, hapus dia aja, hapus dia. Ya ini nang kacau nih lah. Kada marah-marasnya tuh nah. Nah ini nang ke-6 parai. Sudah padahal menggibah kada, menghendaki dunia dengan amal ibadah kada, sombong kada, ujub kada, hasad kada, tapi kada pengasih tuh nah. Tolak pulang sampai karena langit nang saikongnya nang ke-7 1 2 3 4 5 6 7 nang ke-7 tertolak penyakitnya napa? Riya. Beramal ibadah hendak dipuji orang, hendak minta tangguh. Dan hati-hati masalah riya ini banyak salah. Ngito aja begemi gamis riya wara dah boleh. Kecuali pian kau maitihi ke dalam hatinya. Nah, hati-hati benar lah. Ini masalah riya ini terkadang tips samar benar lah. Banyak nang terkadang. Ayo pang jurang ke masjid itu bagus-bagus pakaian. Takutan guru ay kalau aku pina riya. Hah? Riya taga di mana? Bila berpakaian bagus-bagus tuh aja. Riya aja. Ya Allah ya Rasulullah gara-gara riya. Ya karena ke masjid tuh nang selawar berabit-abit, baju singlet dan kiamat ari. Di dunia tipu-tipu, kamu harus hati-hati. Padahal kan dianjurkan dalam Al-Quran apa? Ya bani Adam khudzu zinatakum inda kulli masjidin. Wahai anak cucu Adam, ambil pakaian paling bagus tiap-tiap kali hendak ke masjid. Maksudnya apa? Tiap-tiap kali kita hendak ke tempat ibadah, hendak beramal ibadah, kita dianjurkan supaya pakaian itu paling bungas. Hendak sembahyang baju nang bersih, bagus, iya kah? Ini kada pandiran ria. Dia sembahyang timbul kena mukana atau nang pakai tahi lambuan, tahu tahi lambuan nah. Tapi bila ke pengantin aksi luar biasa, kayak sehari ini gini kalah peribahasanya. Lah, betul lah. Jadi ria tuh hatinya tuh nah hendak minta tangguh, hendak hati minta puji lah. Jadi mudah-mudahan kita bertahan dihindarkan daripada 7 sifat nang kada baik telah. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, sadang aja sudah lah. Jadi syariatnya sudah itu tasawufnya pulangan 7 lapis langit tadi amal kita dipertanggungjawabkan tambus kadanya. Tapi nang nyatanya lah maaf. Jangan pulang kayaknya berpikir kayak ini. Amun kayak itu aku nih masih ke-7 menggibah orang baik ada sembahyang tak 2 kali bungol ini. Lah mahadang baik lo aku jah nyari sembahyang ini luput bener manusia. Harusnya tuh beramal aja walaupun tak paksa. Sama orang nukar kendaraan misal X-Max ya kah nukar. Aku bakal kendaraan naik karena bila sudah lihai aja. Amun kada diletih bila lihainya sama kita sembahyang tuh melatih kelakuan tanah bagaimana tak salah bagaimana memperbaiki itu nah ianya berusaha kita di situ. Nang aran kita ini pasti tak salahnya siapanya aja kada denang pasnya kecuali nabi siapakah orangnya tuan guru nang manakah pasti ada khilafnya pasti karena sumyal insan di kasratil khata wan nisyan dinamai itu akan manusia karena banyak masalah dan lalai wajar. Nantinya apa bila kita melihat perguruan kelakuan tuh indah malah lain jangan disambati, jangan jadi turuti. Ya sebenarnya terkadang ada jawab tahu ini nang fanatik buta raga papan. Ngito pang sudah perguruan kok nang membimbing aku. Padahal guru ini gelakuannya ada tak salah dituruti juga. Misal perguruan bebunil amas diumpati juga bebunil amas nah ini camuh ngarannya.
Intinya kan dalam kitab Iqamatul Hujjah itu jelas fa inna af'alal ulama'i wal 'ubbadi laisat bihujjatin ma lam takun mutabaqatan lisyar'i. Maka sesungguhnya seluruh perbuatan para ahli ibadah, para ulama itu kada kawa dijadikan dalil selama itu kada sesuai dengan hukum syariat. Misal perguruan kita tuh bagus orangnya, timbul sidin begelang amas lalakian kada boleh. Cukup kita sangka baik menuruti jangan. Itu aja batasannya adalah jangan nang taklid buta, jangan juga nang sampai ma'atirat lawan perguruan, jangan juga. Haruslah bijak kita dalam mengambil kehidupan adalah. Jadi kiranya ampun maaf sampai situ aja ya kah. Lawas sekalinya kada jadi stomat ulun lah. Minta rela lah lawas sekalinya lah. Minta rela ulun mungkin kita aja ulun sampaikan, mudahan ada manfaatnya gasan ulun pribadi khususnya gasan kita berataan. Jadi mudah-mudahan berkat perkumpulan pada kita pada malam hari ini turun rahmat gasan kita berataan. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan diluaskan rezeki kita nang halalan thayyiban, dimudahkan segala urusan kita fi taatillah wa rasulih. Mudah-mudahan dikabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat abah guru sekumpul sebagaimana terkumpulnya kita di tempat ini, tak kumpul pulang karena di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin rabbal alamin. Nah kiranya kita jadi dapat ulun sampaikanlah ulun banyak-banyaklah minta ampun, minta halal, minta ridha. Kalau kuai ada kata-kata ulun nang kada nyaman bubuhan pian nandangar atau tingkah laku ulun kada nyaman bubuhan pian melihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha zahiran wa batin wal 'afwu minkum. Assalamualaikum.